Las personas de fuego son avasalladoras, más directas, más emprendedoras, más osadas, tienen menos temor de hacer las cosas y son en definitiva muy arriesgadas. Si tú eres un signo de fuego, vas a ser una persona valiente, vas a ser una persona mucho más directa, mucho más impulsiva, mucho más arriesgada. Te va a faltar de repente, porque hay cierta tendencia temeraria, de medir un poco tus riesgos. Las personas de fuego tienen un poco al orgullo, tienen un poco a la imposición, también suelen ser un poco imperativos o dominantes, o tienen esta necesidad de que se les escuche fuertemente. Esa es la predisposición.